Selamu aleykum. Înşallah şima baş î. Ez ewta yew estanik vana, estanik bi ziwanê maya xwu vana, ez bi zazakî vana. Vanê cayê bi cayê çinê bi, vanê beytarê Dîcle û Firatî de yew qeza bi. Vanê ay qeza zî namê jê Pîran bi. Vanê ay Pîran, vanê nizêka 30 heb dewa jê bî. Vanê ay dewî pêro rojo êne şînê heywanî girotê berdê pazarê Pîranî di rotênê. Vanê enî dewana zî yew dew zî van namê ja Omînî bî. Vanê Omînî roy Pîranî ver di bî. Vanê a dew cayê ja zaf weş bi, vanê yew camî ja bi, vano ay camî ja bi tarîx û eser bî. Heta vanê manê ay camî di 40 heb şehîd zî esta, vanê wextê herbî di şehîdî kewtî bi tarîx û eserî rê vanê, van yew qewl ana vano. Însanê a dew zî zaf baş bi. Vanê ay çewrê dewana heywanê kamî yextiyar bînê, ay heywanok nişenê bar ber û vera daynê, vano ay heywan hamênê a dew di mendê xwu rê. Vano şew şînê terhan mendê, rojî xwu rê wêra aw werdê çeraynê, însan zî yew qanmişê ay heywanan nêbîn. Însanê a dew zaf temîz baş bi. Vanê heta heta vano delûy sewbîna dewan zî bînê, vano ay zî hamênê aya a dew di sitiraynê vano. Dew rehmanlî bî vano, aw zaf bî, sebze, meywe zaf bi, vano xwu rê wêra di mendê. Vanê rojê çewrê dewana vano yew merdim yew ostora jê yextiyar bena, hêdî nişino bar bero û vano a ostora xwu vera dano. Vano a ostor zî şona dewa Amînî di sitirêna. Vano şona wêra sitirêna, vano a dewa Amînî di vano yew merdim esto zaf feqîr o. Namê jê zî Hamîd o. Çiyekê jê çin o, tay gedê jê estî wirdî feqîr o. Vano o zî xwu rê şono astor gêno ano kê xwu de, vano ez ko xwu rê qayte ka. Şono ostor ano kê xwu, çandêk wêra beno, ey ostor feqîr a, veyşan a, yextiyar a, nişna bar bero. Çandêk weye keno, hewnêno ney. Vano ez kona ostor xwu rê bera bazarê Pîranî di biroşa, belkî çand quruşî mi dest ko, ez ko zimistan yeno zenî gedanê xwu rê tay sol, sabûn, çîmî bigîra. Ostora xwu beno, neyse, serê sibayê rojo êne beno pazar, beno pazarê Pîranî. Serê sibayê şono pazarê Pîranî, wêya ronon de ostor zeîf a, ostor zeîf a, ostor nişna bar bero, yextiyar a, wayîrê ja zata ya veradaya. Çew tira hîç çî nêvano. Kam yeno tira ewnêno şono, kam yeno tira ewnêno şono. Yew merdim wêra ro vêreno, koçer o, ma tira vanî koçer, ay ke heywanê jê zaf î. Hîrê çar hebî kutikê jê estî. O vero vêreno vano, wila ez kena ostor bera, çand quruş bida wayîrê jê, ez ko bera, ma ko serabnî wa kutikê ma borî. O ostor gêno, yeno reydi bazar keno, mêrik vano, vano ena ostora to çand a? Vano ostora mi, vano ostora mi 10 hebî altun. La vano ostor 10 hebî altunî bena? Vano ostor neşîna bar bero, yextiyar a, veyşan a, zeîf a. Vano eke ti danê mi ez bera xwu rê kutikanê xwu rê serabna û wa borî, wa ma hîrê quruş ti gênê ez bida to. Eno vano, vano la vano ti eyb nêkenî ti ena qal mi ra vanê? Vano hela ti hunerê ostora mi hewney. Vano hunerê ostora to çi yo? Vano hunerê ostora mi, vano wexto ke ti wenişî, vano ti Mekke û Medîne veynenî. Vano ya star. Vano ya star ya. Vano heta vano mi 10 altunî tay vato. Vano ke eno hefte nêroşne, ez yewna hefte bera, ez 20 altun dana, kemêrî nêkena. Eno vano, vano be hela ez wenişta veyna senî waya. Eno vano ney, vano ay wa nêbeno, vano qey? Vano hela ma, vano şo paranê xwu bigî be, ma paranê to bûmarî, ez veyna ti girotox î, vano hema şo weniş. Vano ana wa beno? Eno vano wila altunê ma çin. Ey vano ay ziman mi rahatsiz mek, mi ra hera şo. Vano ay ki gêno wa bêro, ti mi ra hera şo. Ey veng şono her kesî, dormarê Hamidî însan zaf bîyo, dormarê Hamidî însan bîyo zaf. O ay vano kam ena ostor wenişo Mekke û Medîne veyneno, manê Zazayan do, newe dîn îlan bî, dîn vacêno, her kes baxlî dîn o. Ay vano ena ostor ke wenişî Mekke û Medîne, ay vano nêza se bi, tay ay ra vano, ay ay ra vano, pîlê Pîranî zî qadî yo. Veng şono qadî zî. Şono qadî, qadî heme ay gorevlîyanê xwu zî gêno û mewînê xwu zî gêno, ay yardimcîyê xwu yeno xirba heywanan. Hamîd kura, yeno hetê Hamîd. Hamîd ra vano selamu aleykum, aleykum selam. La vano tu kura ra yî? Vano ez Amînî ra. La vano tu Amînî ra yî? E. La vano tu ana yew zûrî kerda, ana vato. Vano bo mi ra, vano ek ez wenîşa, vano ez Mekke û Medîne nêveyna ez tu ya, ez tu heta emrê to dekena hefs. Vano tamam. Vano yalniz ê mi zî şartê mi estî. Vano şartê to çi? Vano kam ena istora mi wenîşo, vano gerek zînya nêko. Vano gerek heqê însanan nêwro. Vano gerek tada însanî nêkerda. Vano tim heq huqûqî rîayet kerdo heta eyro. Vano eger neheqî kerda se, vano istora mi wenîşo nêveyneno. Vano ay mêrdimo saf, temîz însan o se, wa bêro wenîşo. Eger nêdî se, mi berê îdam bikê. Ey miftî, qadî yardimcî xwu ra hewnêno, yardimcî sê zî qadî ra hewnêno, halq yewnan ra hewnêno. Ey miftî newtan wenîşo. Vano ez wenîşa, ez nêveyna ko şar vac bo tira bo. Miftî zulumkar o. Ey miftî yardimcî xwu ra vano, vano hela wenîş. Ey yardimcî wexto miftî va wenîş, o gere mecbur wenîşo. O pat istor wenîşeno, senîk wenîşeno, dormarê xwu hewnêno, çekî nêveyneno. Hella hella, von la ez ko vaca se, hewnên dormarê xo, hewnên dormarê xo, hewnên ay dormarê xo, ay însana hewnên, tay kendala hewnên, tay zinaran vijî çek nêvêneno. Von heywax, ez ko vaca se, wela von ez vaca mi nêdî, qoltixê mi dest şono. Von ez vana mi dî. Vano maşallah, maşallah, maşallah. Vano mi Mekke û Medîne dî, vano mi Kabo Şerîf zî dî, vano mi çîyo ana war nêdî, vano çimê mi zî tarî, vano çimê mi zî roş bî. Veng şono her kesî, her kes yeno, ay vazdene, qîyamet bena, her kes yeno ora, miftî ya, qadî yardimcî xo ra vano hela bê war, vano ez wenîşena. Qadî yeno war, yardimcî çê wenîşeno. Qadî wenîşeno, qadî dormarê xo ra hewnêno, çîyekî nêvêneno. Qadî vano heywax, vano mi çî nêdî, vano yardimcî mi, vano qoltixê xo xelisna, la vano ez ko vaca se, ez vaca mi nêdî, halq ko vaco qadî zalim û zulumkar o, loma nêdî. Qadî vano ez gerek qoltixê xo bixelisna. Qadî vano maşallah, maşallah, maşallah. Vano mi Mekke û Medîne, Kabo Şerîf, vano mi cinnet zî dî, vano mi cehenem zî dî. Ey wexto go zî ana vano bütün Pîranicî, dewan, pêro vazdenî pêser, vanî hela eno, ma ena istor veynî. Andik yew îzdîham yaşamîş beno, însan zaf binê nigan keno, ayk vano destê xo bida istoro, ayk vano ez mûyê istor bigîya, ayk vano hema ez destê xo desawa wa ez pêşî ra cinet. Wexto ana wa kenî istor zaten yexteyar a, istor zeîf a, istor kena mirena. Istor mirena, ey vanî ma sekî, miftî vano bêrê ma yew mezel bikenî, ma dî ina istor dekî mezel, ma ser o yew qube virazî kî, anca layîqî ji ana wa. Dewicî yew hefte xeftînî, mezel derî virazenî, ser o qube virazenî, aya istor definê wêray dikenî. Ey tim sewbîna qeza her ca ra xeber şîya, eno durumê istor vanî. Milet ayk nêweş o, ayk geda nêano, ayk delû yo, ayk sara hestasî yo, ayk şeker o, pêro yenî a zîyar ser. A zîyar ser beno hewayo şehîr. Ayk duan keno, ayk qurbanan dano, ayk dîlek keno, ayk gêno la darana besteno, ayk nêza sek keno, ayk heyk keno, ayk dano elbanero. Her kes veynda Homay dano wêra. He. Dêmekî gelê bira, ay wêra tay qewlî vanî, vanî 32000 ser vanî wêra ay wa ramito. Bonî gelê embazan. Ez wexto estanik vana, estaneka mi de yew mane esto. Eger yew çî aqil û menfîetê kê qebul nêko, aqil û mantiqê kê, kê gere qebul nêkî. Wexto ke înî gore qebul ke, beno şîrk. Bonî semedê menfîetê dinya Hamîdî va ez istor biroşa, ez peran bigîya, gedanê xo rê çî bigîya, raşt nêva. Bo miftî yardimcîsî ê zî va, va ostor wenîş ê çiyekî nêdî, va ez semedê ke qoltixê xo vinî nêka ê zî zûrî ke. Îftira xo ke. Qadî zî wenîşt ê zî va ez semedê qoltixê xo vinî nêka, ê zî raşt nêva, ê zî îftira xo ke. Îftire bo xo ke, îftire se bi to zana. Çand hezarî mîlyon însanî anawa înan ke ay mezelê istor yew zîyar hera, yew zîyar, yew sankî ay însano ke şêro wêra gunahsiz beno, şono cinet. Bütünê însana xapêna, ay însanî milyonlarca sene belkî wêra vêro, şar ay we wêra zîyar sano. Bo enî ra guneyêr cay çî esto? Enî ra guneyêr çî çin o. Demek ki ma gerek şîrk nêşêrî. Ma Qur'anî ra teber nêşêrî. Allahu Teala ma ê ra înan bikî, ma rê sewbîna çî lazim o? Ney. Ma lazim nîyo. Muqeddes Qur'anê Kerîmî ma rê bes nîyo, ma rê bes o. Muqeddes însan sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed ma rê bes nîyo, ma rê bes o. Muqeddes dîn, Îslam dînî ma rê bes nîyo, ma rê bes o. Muqeddes muhabbet, cayê muhabbetî Ka'bo Şerîf ma rê bes nîyo, ma rê bes o. Pekî ma eyna vêşêr çi gêrêne? Emba gelê embazan. Wexto ke ma eqînîya xo eyna berî, ma rê bes o. Ma şonî sewbîna guro veng ra gêrenî, guro ke şîrk o, guro ke ma pa şonî cehenim, ma ayna na gêrenî. Enî de ke ma ka vatî, ma xo vera xo bidî enîna, ma bağlamışî enîna bî, enî înan bik, înan bik, besê ma yî zî zaf î zî. Înşallah eka ra pey ma bağlamışî enî benî. Yalnız rîcam şima ra esta, yew yew çî va, eger aqil, mantiqê şima qebul nêke, qebul mekênî. Ma qebul bikî, zaf îş, çî esto, şîrk o. Eger Qur'an de esto, ma dima şîrî. Eger Qur'an çin o, ma dima nêşîrî. Gelê embazan. Dînê ma ana vano. Hadê xatir bê şima, ayk şima ez goşdarita, ayk şima ez qebul kerda, ayk şima ez qebul nêkerda. Allah û pêxember şima hemîna razî bo, şima hemîna ra razî bo, Allah şima ra razî bo. Hadê xatir bê şima.